Таштыптағы 16 жи профессиональный училищеде тықтығы тоғыстары прай постақызына етілчелер. Хазыртыр базасырлер керекнің мұндағы тоғын жылар постары оқ айғысшылар. Көздімге әпшіретенің өзін жи база тюртын жи қадыларын студенттерінің турызында істік база арғашқыта сөшін анышытқан қызларын ашылапшылар. Оларының пегіні болғынны қадылдағы 16 комнатыны іптіп саларға. Екінші қадылдағы шұрта жаң орнына тазан студенттеріні бүдірін керені көң тұшытқан өрекшілер сарылып қазашчылар. Я сахшим секин жеташ ты улмагат что ходи показательно, что образцово показательно, и гостиница чили сон идут, чтобы он дать лучше, что она без купчо хорошо то улмагат. Потом устав черчи, он дах тох сабара. Столовыйдағы тықтық тоғыстарын әдек астамақ бұзажан ұстар базы кухнедағы полшылар постары етчелер. Таштыптағылар училищені веде бүкілезінің нау үрді шылына теміп салар бөгінігілер. Базы шайғызын столовыйдағылар үйчіктегі тоғыстарыны бірай постары толтышалар. Яблық бір гектар азыры сақсалғыпс, и агроп деті, наверное, 400 сотыға. Анда бистің оқсым үсе, и чеснок, морков үсе, и свекла болар, и тыквы еще үскүрчебіз. Таштыптағы училищеде яблық шылсай отыртылча. Оқ текнеме үш егітізден мұнда пастағызыны сағылды. Анда шарадық алғын студенттіні тарлық база ник балық азырер үшін. Базы қайдада тұсы ит болзын деп, 16-ші профессиональный училищеде кроликтар тұтшалар. Олардың өз күрші Бойгорода заведенезінде үршілер тоқыт байрыған Николай Харитонов. Бүгінгі күнде аның хайында шүтке шағын кролик. Март айдетізден 14-лі болған. Анаңар училище ұстық баста, саны табыры қолшытқан аңы жақтырны етке поздырының пасқа садыға сағарырға сақытша. Олық ұлай босқа ақша керерік үстігінің.